Le soleil déclinait lentement sur la petite ville de Dry Creek, caressant de ses derniers rayons les routes poussiéreuses, les vitrines fatiguées et les pancartes décolorées. Une chaleur lourde stagnait encore dans l'air, comme suspendue entre le goudron et les nuages rouges du ciel. C'est à ce moment-là que Max arriva, sa moto rugissant comme une bête affamée. Sa silhouette sombre fendit l'horizon, attirant l'attention des quelques habitants assoupis qui traînaient devant les bars ou les stations-service. Il n'avait pas besoin d'annoncer sa venue. Son moteur, son allure, son regard dur comme la pierre, tout en lui criait qu'il n'était pas un homme ordinaire. Il portait un blouson de cuir râpé par les kilomètres, un jean usé jusqu'à la corde, et des bottes couvertes de poussière. Son visage buriné par le vent et les cicatrices racontaient 1000 histoires que personne n'oserait demander. Lorsqu'il coupa le moteur devant le Last Chance Bar, le silence s'abattit un instant sur Dry Creek. Puis, comme un frisson sous la peau, la rumeur se répandit, le roi de l'asphalte est en ville. Max n'avait pas prévu de s'attarder. Son plan était simple, se fondre dans le rassemblement annuel des bikers, rester anonyme parmi les centaines d'autres âmes perdues qui afflueraient ce week-end, et repartir avant que son passé ne le rattrape. Mais dès qu'il descendit de sa moto, il comprit que cela serait plus compliqué. Les regards féminins se braquèrent sur lui comme des projecteurs. Des serveuses, des étudiantes de passage, même des femmes mariées échappant à une routine étouffante, toutes semblaient happées par l'aura sauvage qui émanait de lui. Max n'était pas dupe, il savait ce que son image projetait. Danger et liberté. Une promesse de nuit sans lendemain. Pourtant, derrière son regard d'acier, Max ne cherchait ni conquête, ni gloire. Il cherchait la fuite. Il cherchait la paix. Une paix qu'il savait inaccessible. À l'intérieur du Last Chance, l'odeur de bière tiède, de cuir et de tabac flottait lourdement. Max poussa la porte d'un coup d'épaule et tous les regards se tournèrent vers lui. Quelques bikers, des vrais, le saluèrent d'un signe de tête. Ils reconnaissaient en lui un frère, quelqu'un qui connaissait la douleur de la route, les blessures du temps. D'autres, plus jeunes, plus arrogants, le défièrent du regard, cherchant à mesurer leur virilité à la sienne. Max les ignora et il s'installa au fond du bar, dos au mur, toujours vigilant, et commanda un whisky sec. La serveuse, une jolie blonde au sourire nerveux, rougit en prenant sa commande, sa main tremblant légèrement alors qu'elle déposait le verre devant lui. Max lui répondit d'un simple hochement de tête. Il avait appris depuis longtemps que donner trop d'attention attirait les ennuis, et Dry Creek n'était pas un endroit où il pouvait se permettre de laisser une trace. La première soirée passa dans un brouillard de musique country, de rires gras et de regards insistants. Max observait sans participer. Il sentait les regards féminins se poser sur lui, insistants, avides. Chaque sourire esquissé, chaque frôlement volontaire était une invitation. Mais Max restait de marbre, imperméable à la tentation. Il avait laissé derrière lui des cendres et des souvenirs amers. Aimer un homme comme lui, c'était embrasser la tragédie. C'était l'accepter tout entier, ses ombres, ses mensonges, ses blessures ouvertes. Peu de femmes en étaient capables. Aucune ne survivait indemne. Mais dans l'ombre du bar, une silhouette attira son attention. Elle n'était pas comme les autres pas vulgaires, une présence tranquille, presque distante. Une femme aux cheveux sombres, attachée négligemment, vêtue d'un jean noir et d'un simple t-shirt blanc. Ses yeux, sombres eux aussi, ne cherchaient pas à séduire. Ils regardaient, vraiment. Max sentit, pour la première fois depuis longtemps, une fissure dans son armure. Il détourna les yeux, avala son whisky d'une traite et se leva pour partir. Mais avant qu'il n'atteigne la porte, elle se leva aussi, croisant sa route comme par accident. « Tu vas déjà partir, cow-boy. » Sa voix était douce, posée, mais avec une lueur de défi. Max la toisa un instant, son instinct hurlant de fuir. Mais quelque chose dans son regard le cloua sur place. Il haussa les épaules. « Pas de temps à perdre, répondit-il, sa voix rauque comme du papier de verre. Elle esquissa un sourire, pas aguicheur, pas suppliant. Simplement amusé. « Alors fais-moi une faveur, reste encore 5 minutes, je te paye un verre. » Max hésita une fraction de seconde de trop. La porte vers la fuite venait de se refermer. Max la suivit d'un regard impassible, mais à l'intérieur de lui, une tempête grondait. Il avait passé les 2 dernières années à fuir tout lien humain, toute possibilité d'ancrage, toute faille par laquelle la douleur pouvait s'engouffrer. Mais cette femme avec sa simplicité désarmante, son absence de faux-semblant venait de poser une main invisible sur son épaule, et il n'avait pas trouvé la force de la repousser. D'un geste lent, il retourna s'asseoir,
son regard dur se plantant dans le sien alors qu'elle commandait 2 bières. « Je m'appelle Anna, dit-elle simplement, comme si elle ne venait pas de franchir la ligne rouge que Max avait tracée entre lui et le monde. Max resta silencieux un moment, jouant avec son verre vide, le cuir de ses gants crissant légèrement. Puis, contre son gré, il murmura « Max ». Pas de nom de famille, pas d'histoire. Anna hocha la tête, comme si elle comprenait les règles non dites de cette rencontre. Ils burent en silence d'abord, dans une bulle étrange, imperméable au brouhaha du bar. Mais Max sentait déjà le piège se refermer doucement autour de lui. Ce n'était pas Anna. Un homme qui portait la mort en bandoulière ne devait pas s'attacher. Jamais. Le lendemain matin, la ville se réveilla au son des moteurs. Le rassemblement annuel de bikers battait son plein. Des centaines de motos envahirent les rues, une mer de cuir, de chromes étincelants, de tatouages et de cris rauques. Max enfila ses lunettes noires, remonta le col de son blouson et se mêla à la foule. Ici, il se sentait presque invisible, noyé dans l'anonymat d'une tribu sans foi ni loi. Mais il sentait aussi le danger, rampant sous la surface. Les anciens frères de son club, les Blue Dravants, le cherchaient encore. Il le savait, il avait volé quelque chose qu'on ne lui pardonnait jamais, la confiance et du sang le leur, et celui de Jimmy. Il revoyait encore les yeux de son ami s'élargir de surprise avant de s'éteindre, une balle perdue logée dans sa poitrine, tirée par Max lui-même au milieu du chaos. Un règlement de compte qui avait mal tourné. Max errait parmi les stands, les concerts improvisés, les concours de rodéo mécanique. Les filles, jeunes et belles, se pressaient autour de lui, riant, cherchant à attirer son regard. Certaines plus audacieuses touchaient son bras, chuchotaient des invitations. Max souriait parfois, par politesse, mais son cœur restait muré. Jusqu'à ce qu'il aperçoive Anna, au loin, accoudée à une remorque de food truck, si naturelle, si différente. Elle portait un débardeur noir, ses cheveux relevés en chignon lâche, une bière à la main. Quand leurs regards se croisèrent, elle ne lui fit pas signe. Elle sourit simplement, comme si leur rencontre de la veille n'était qu'une évidence tranquille. Max sentit son estomac se contracter. Il savait qu'il aurait dû partir. Monter sur sa moto et rouler jusqu'à ce que DRY Creek ne soit plus qu'un souvenir lointain. Les jours suivants se déroulèrent comme un piège qui se refermait lentement. Max et Anna se retrouvaient dans des coins plus calmes du festival, échangeant des mots rares mais lourds de sens. Elle lui parlait peu d'elle-même, il savait seulement qu'elle travaillait à la bibliothèque municipale, qu'elle avait grandi ici et qu'elle détestait la vie étroite de DRY Creek. Elle, en retour, ne posait pas de questions sur son passé. C'était un pacte silencieux. Mais parfois, Max surprenait dans son regard une lueur de tristesse, une compréhension trop profonde pour être feinte. Comme si elle savait qu'il était brisé, mais qu'elle acceptait la ruine. Une nuit, alors que la ville sombrait dans le sommeil, Max et Anna s'éloignèrent du centre pour grimper sur une colline surplombant DRY Creek. Ils s'assirent sur le capot poussiéreux d'une vieille voiture abandonnée, regardant les étoiles. Le silence entre eux n'était pas pesant, il était chargé d'une électricité douce, comme si chaque battement de cœur, chaque souffle retenu, tissait un fil invisible entre eux. Anna tourna la tête vers lui. « Tu sais, Max, parfois les gens arrivent ici pour fuir. Mais DRY Creek n'efface rien. Ça fait juste ressortir ce qu'on essaie d'enterrer. » Max ferma les yeux un instant, sa mâchoire crispée. Elle avait raison, et cela le terrifiait. Il l'embrassa cette nuit-là pas avec la brutalité d'un homme affamé, mais avec la lenteur douloureuse d'un homme qui sait qu'il vole quelque chose qu'il ne pourra jamais garder. Anna répondit à son baiser avec la même mélancolie tranquille, comme si elle acceptait déjà la fin inéluctable de leur histoire. Ce fut une nuit sans mots inutiles, sans promesses. Leurs corps se cherchèrent dans l'obscurité, se retrouvant avec une urgence douce, un besoin profond de toucher, de se souvenir. Max s'abandonna à elle comme il ne l'avait plus fait depuis des années, brisant ses propres chaînes pour quelques heures d'oubli. Mais DRY Creek n'était pas un refuge. Ce n'était qu'un arrêt sur la route de sa damnation. Le lendemain matin, en buvant un café amer sur le perron du vieux motel où il logeait, Max vit arriver 3 silhouettes familières. Les Blue Dravants. Rom, Deck et Shooter. Durs et tatoués, les visages tailladés par la violence et la trahison. Ils ne souriaient pas, ils n'étaient pas là pour discuter. Max sentit le poids glacé de son pistolet sous sa veste. Il savait que cette rencontre ne finirait pas bien. Ils échangèrent peu de mots, pas besoin. Rom le chef s'approcha le premier. « On t'a cherché Max, t'as une dette envers la famille. »
Max se leva lentement, ses bottes crissant sur le gravier. La famille est morte le jour où vous avez tué Jimmy. Sa voix était calme, mais tranchante comme une lame. Dec esquissa un sourire mauvais. Non frère, c'est toi qui l'as tué. Et on est là pour te rendre la monnaie. Max n'attendit pas l'attaque, il dégaina son arme. Tirant en premier, le coup de feu claqua dans l'air chaud. Shooter s'effondra touché à la jambe. Rome se jeta sur lui, un couteau brillant à la main. Max roula sur le côté, évitant de justesse la lame, et riposta d'un coup de crosse en pleine mâchoire. La bagarre éclata en plein jour, brutale, animale. Max sentait son corps crier sous les coups, mais son instinct de survie était plus fort. Quand la police arriva, alerté par les coups de feu, Max était debout, haletant, le visage en sang, entouré de 3 corps gémissants. Il savait ce que cela voulait dire. Pas d'explication. Pas de procès équitable. Ils allaient le coffrer, peut-être l'exécuter discrètement pour débarrasser Dry Creek de la vermine. Mais Anna était là. Surgissant de nulle part, son visage pâle déformé par la peur et la rage. Elle se plaça entre Max et les officiers, hurlant qu'il avait été agressé, qu'il s'était défendu. Son courage et son désespoir arrêtèrent la main des autorités un instant. Juste assez pour que Max prenne une décision terrible. Il enfourcha sa moto ensanglantée, lança un dernier regard à Anna, un regard brûlé de tout ce qu'il ne pourrait jamais lui dire et démarra en trombe, son moteur hurlant comme un loup blessé. Il quitta Dry Creek dans un nuage de poussière et de regrets, sans se retourner. Il savait qu'il n'avait pas le droit de rester. Pas pour elle. Pas pour lui. Il portait la mort et la ruine comme une seconde peau. Max reprit la route, seul, encore et toujours. Un roi sans royaume. Un roi d'asphalte condamné à ne jamais s'arrêter. Et dans le cœur de Dry Creek, une femme aux yeux sombres regardait l'horizon vide, un sourire triste sur les lèvres. Elle savait qu'il ne reviendrait jamais. Mais au fond d'elle, elle savait aussi que certains amours, même éphémères, marquent une vie entière.